you did sometimes, seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to feel. Selamat pagi, Bapak dan Ibu dan teman-teman sekalian. Salam sejahtera untuk kita semua. Di sini saya akan mempraktikkan cara etika aduk yang benar. Adapun persiapan yang harus disediakan dengan etika batuk yang pertama yaitu 1. Masker, yang kedua tisu, yang ketiga hand sanitizer atau sabun. Baik, sini saya akan langsung mempraktekannya. Pertama yaitu ambil tisu kemudian tutup area mulut dan hidung. Langkah selanjutnya itu jika kita sudah menggunakan tisu, ada baiknya kita membuang ke tempat sampah. Langkah kedua, jika kita tidak menggunakan tisu atau tidak ada tisu di kantong kita bisa menggunakan lengan dan sebagainya seperti ini. Langkah selanjutnya yaitu kita mencuci tangan. Dalam mencuci tangan itu kita menggunakan 6 gerakan. Saya menggunakan hand sanitizer. Kemudian letakkan hand sanitizer di belakang gelas ini. Kemudian gosok telapak tangan secara jari tangan secara bergantian. Setelah jari, ibu jari secara bergantian. Cara mengunci ujung kuku, pergelangan. Jika langkah selanjutnya itu, jika kita merasa batuk tidak sembuh, kita bisa menggunakan masker atau kita bisa pergi ke dokter. Baiklah, demikianlah hasil dari tindakan saya. Jika masih ada tindakan yang masih kurang, saya akan memperbaikinya. Terima kasih. Seeing eyes of mine, what do you feel beside?